Edmonds, gynto'r Drenewydd. Sammartino a peniad yn glir. Yn swrthio i Sam Thomas sy'n ergydio. A Famlai, brino'r golwr tu ôl iddi. Neto y gwr o Angola i Bayo o Gili Biso. A Sammartino nawr, yr Eidalwr yn tanio. Doedd hwnna ddim yn bell. Pwy feddyliau bod Llanrhaeadr y Mochnant yn ail yn y tabl, yn ail hau yn y gogledd. Dyna lle maen nhw uwch ben Bangor ar hyn o bryd. A mae Matthews wedi curo i ddyn hefyd yn ei gosod i Tom Gale ar ergyd. A mae Llanrhaeadr y Mochnant ar y blaen wedi hanner awr. Yr ergyd wedi gosod yn berffaith tu mewn i'r postyn. Yr ymwelwyr ar y blaen yn Nantborth. Neto yn troi i ddyn. A Giemang o Ghana, y blaenwr mawr, yn ôl i Neto. Neto, y sgiliau, yn ceisio creu llathen i ergydio. Y gwiriad dros ben y golwr. Mae Bangor yn gyfartal reit ar ddiwedd yr hanner cynta yma. Oedd na ddigon amddiffynwyr yno, ond gormod o le gan Neto. Oedd y gwiriad yn anffodus, ond mae Bangor nôl yn y gêm. 2 munud wedi chwarae yn yr ail hanner, mae'n gyfartal gol yr un. Rea ar y postyn cynta, a Sammartino ar y postyn pella. A Bangor ar ôl mynd ar ei hôl i, maen nhw nawr ar y blaen, a sylwch ar y dathlu. Sammartino wrth i fodd, y 3 Eidalwr yn cyfuno. Y gic gyfeiriad Matthews, brwydr erbyn Rea, Matthews gweud yn dda. Pas Thomas, eto i Matthews sydd yn gweithio mor galed drwy'r gêm hon. Y croesiad a draws y cwrs bach! A Hindley'r eilir sy'n cyrraedd! Mae Llanrhaeadr nôl yn gyfartal. Gwaith gwych gan Matthews. Yr amddiffynwyr yn gwylio'r bêl, nid gwylio'r dyn. Mackinson ar peniad. Yn flic ymlaen. Armstrong. Armstrong yn brwydro yn ebyn Matthews i fraich i fyny. Mae'r dyfarnwr yn mynd i'w boced ac yn atal y geicrydd sydyn. Wel, oedd fraich yn uchel, ond dim malais dwi'n yn credu. Y dyfarnwr yn codi'r cerdyn coch. Yr unig Brydeiniwr yn hyn Bangor yn gadael. A'r tîm cartre'n gofod gorffen y gêm gyda 10 dyn. 90 eiliad o'r 90 munud sy'n weddill. Ergyd Pasquarello'n cael ei gwyro. Y bas drwodd, Wheaton yn trio bugeilio hi. Ond Serafino'r gwaith da, Riano a'r capten yn clirio'r bêl oddi ar y llinell. Yr ergyd nôl i mewn, Serafino yna eto. A mae'n gic o'r smotyn. Fe ddigwyddodd popeth yn y symudiad yna, bobl bach. Gwaith gwych gan Serafino i gadw'r bêl yn fyw. Rea wedyn yn cael ei atal gan Wheaton. Legisa wedyn ar ergyd. A'r llawiad, wel, oedd y fraich tu allan i gysgod y corff. Mae'n gic o'r smotyn, mae'n gerdyn coch hefyd. Y 2 dîm yn gorffen y gêm hon gyda 10 dyn. Serafino yn erbyn Haynes. O'r golwr bron a'i hatali, ond Bangor yn mynd ar y blaen yn yr amser sy'n cael ei ganiatáu am anafiadau am gêm yn Nantborth. Pedro, new manager of Bangor City. Nuovo allenatore del Bangor City. Welcome to North Wales. Benvenuto in Galles. Grazie, grazie. Sì, è un piacere stare qui a Bangor City, tramite il direttore Max Leghisa che mi ha voluto qui con lui e con il nuovo presidente. E per me è un grande piacere, cercheremo insieme a loro e la squadra di fare bene e riportare questa squadra dove si merita. Dai. It's a very pleasure to be here in Galles thanks to director Max Leghisa. We had worked before in the past, so I know he's a good person. I want to work hard with the guys to keep Bangor where he deserve. Dan, disappointing results, but a good performance. Yeah, the lads they're gutted in there, to be fair. We got ourselves back in the game, 2-2. So yeah, a little bit of naivety's cost us at the end of the day. That's something that we've scrubbed out completely from last year, but reared its head today and ultimately cost us. It's been a good season so far, anyway. You're second in the league. Yeah, absolutely. We can't be too disappointed from what we've done so far this year, but that's a sign of where we've come. We should be grinding that out 2-2. End of story.